Tá forbairt Ghairmiuil Leanunach tábhachtach do bhún teoraigh. Tá samplaí do phobal fála me Ghairmiuil in áisint cosúil le scoil tola I Limnach. Is éad atá i gceist nó tagan múinteoir le chéile chun mudaí a phlé mar hampla chunas leibhéil ceart a áil do pháiste nó straitéisí lóthóireachta úsáideacha a roinnt. Is pobal é do bhún teoraí áitiúla chun fálam óna chéile. Cuid dín an pobal sin leis an múinteoir, forbairt a dhéanamh ar a chuid scile na múinteoireachta agus tá sé éfachtach ó thaobh costas